Hello, fungkaham joto friends songno angke mamu songnan bagai hapsak tau ganti nogo amuka fulkopi ngete tomato aluk ngke aroi thogri janai tini fungono ngke ko jotong sukake paibekya ngke gas ongke tomai box sajak ke yang ngke kisa godok khaina fulkopi bokong bai mungsang ngke bekhate songsa sinai ngke elengsa ngke malia hani bagai bekhate se paima tu busu de tini tei rogo to kharok kisa awang mai baksa ke sana na ngke ba hani bagai mane elengsa malia ngke ba bekhate songsa sinai ta ngke tau ke mau songbaya ko bai ko kisa hanya nangjangnai amo ke bidro ni butik do ngke omono kisa butik khai nangnai hinai butik khai nakha jotono no happy hangrai gangke norong no hangrai ni wish khai meya ko ngke tui rok tuku baya ko ba no gori waya ko khulumai ngke khulumbaya ko bai hingke han kisa fani ke fani bo hinui mano te real bo wngkha ta ngke ani bwsai no pagi kisa khulumai no bono khulumba haino video rok kisa chagaya ko narakha taklai ngke sini nogo amsa kuno special wnglia awang ni bisingo ngke seman rogo hingke to awang bwthai rok khayo ngke te awang rok bo khlaijak bo ta motamuti ngke taklai hingke to aswk khaijak lia ngke amabo kwrwi bwla ngke borok dumburo thango ngke swngke to thanglia ngke ba swngsimse ani bupram juga awang khainai ngke amsa kwbang to khailailia o kaisa no haino duita khe khailaikia ta ngke bo hingka ngke chondrokol hai khe khaio hingke kiting khe khlaio mane duita khe khailaisio ano omono hinui ngke naikra bai te kwtui no simi sapikjak bisingo kwtui khe rwnani ngke saka o ngke haino somni kisa taste phainai ta bisingo hingke kisa kwtui wngnai obo dari farfar swnambai seri si paisinai ngke serman rok ngke nongno phunugui manliya iko direct seri paimase nuksinai noro kwtam ni khe ani je cameraman amswke kwsrang bono saka ano kisa bidui rok tisai rwdi mase bunjor tei bo mane han kisa misa tisai baise thuisi tongso tese nongkhor lia wngka ba je mamon hinui no ang seri pai simi kisa video khaikha wngkha abo hingke kisa chawi naimani bahingka hinui emnikhe awang khe kutung kutung wan thogo ang mane thandor wngkha tesai mango aimbo nije sermani hinui je serfru simi no chai mano aboni pore hingke tesai maya abo kahai khani chai naimani bisingo hingke to kwtui wngui thogoi tongkha hingke markhano thogjak chuka tini na awang no aswk kwbang to khaya pano je kisa khaimani thogo ta jefru pano awang rok bo kisa rongkhe thogo kaisa kwtui ni awang khaimani hingke ang video khaisa narakjak lia amo hingke pogoi thangka yang lasima bagui khe tini tei hai tin rogo kwtui rok no awang chana nangmani kisa khe khaimani joto no complete wngpaikha tabo hingke tabo kisa rest khainai pura tungflamani aswke mane thapani horiya diba aswk tungflamani makhano subaya kubhai tabuk srapsa thunai kisa tamike markhino lengsuga phungjorani simi yang lasioi samma khlaimani tabuk kisa thunai thumon pore narok bai han sari go malai suana markhan lengsuga tini amsake thusuka taboke thuiba sawi maso khusho markhan mai kisa saina grana ang tini busuka awang khlaikya angya mane sungta angkhe awang sero ke punung kangke awang khlai rota nai bu serka takari thaisa ke tab kisa mai saina grana mai khuitong suka mai oh mai moi rok tong bai khubla mai to mai simi se mai pura mai shukuri naganai tabuk ane gas rok bo lera badang suka pujayan songo khana rok sa pina risina gas rok bo lera badang mam songo sunya
2,000 years. Dongboro thangai melarok guriakoi ama tamtamo to khangnorongno phunukgani emni kheto khunu kwbang to paiha kisano hingke swkang phunukgani ko borai o borai bo amswkhe thogo mane ang markhai thogjak suga ta mane koto koto pura nugang tubo hamjak suga hingke ti kaisa tam tubo hingka hingkai saka tui phaimani ani kaisa hingke amani kaisa mane jorni tui hima hingke omo naithokjagui nakha hingke sini nogo koyekjon borok bo phaikhabla hingke haini bagui ang mamui songman rok hingke ang aswk video khaina rogui mali afro hingke borok rok bo phaijak hingke borok rok bwskang rogo video rok khainani kisa tamjani hainibla hingke haini bagui ang afro videos khaina rogui mali hingke tam khaikha hingke tono rok nukha na mui masi mostheng khaikha hingke ti phatok bwtui mungsa tongo hingke tok bahano mui bo mungsa songkha hingke aswk nong khe hingke moso nukhaina hai moso keloa kisa bara nara kham sungta hingke tini baga ongso nong sinai norok bahai next vlog o mala siwano ke tini nan video no nai norok bahai kisa comment khai sadi jara subscribe khaijak hingke khairenan bagui ta pokdi tata।